When nakita tayo met iti nag-execute tayo kada iti simultaneous earthquake drill. This is the first time that we are doing this in the province. Ket maragsakan tayo ta amin met iti empleyado iti Kapitolyo, iti Capitol Building, as well as nakita tayo met iti city government ken Lawag City Government ken dagiti na duma-duma pa nga ilili ket nagkandag damet iti drill kada iti isu DJ memorandum ni Ma'am Governor nga amin ket ag-join tapno nakapagsagana tayo taala mo tayo iti news iti Cebu, Davao Oriental, dapat iti Zambales ket agsasarno diti earthquake incident. So kas parte ti panagsagsagana ti probinsya lokoyan tayo amin nga diti kakailian tayo nga partisipar mga kasting activity tapno nananay nga damadal tayo no kasano ti masaya at nga panag Brian no da Gingined no kasama ti bigo tayo. Kita tayo amin from our medical team dito in-house tayo because we also have our nurses di opisina tayo. Tapos nagiti imay from Governor Roque Ablan, from Grasma, and from Bureau Fire kada ti fire incident. Kaya alis to iti panag-responde tayo. Kaya nagiti kaya panagsanay tapno more nga ma-improve tayo dito panag-responde ng kaso nga not only during earthquake but even other emergency incidents.